Hola chicos, este es mi primer video y se trata de cuánto podré sobrevivir con la fogata nivel 1. Tú suscríbete. Vamos a empezar talando madera para la fogata. En primera persona para mí es fácil, ok, acá hay madera, creo que para completar la fogata level 2 son 5 troncos. Voy a hacer una pausa hasta que se haga de noche. Ya casi se hace de noche y lo bueno es que el ciervo no hace daño en la noche 1. Voy a coger carne, creo que va a ser fácil. Voy a hacer una pausa. Voy a ir a came carne. No me funen, no soy caníbal. Voy a salir de la fogata. BTE. Voy a hacer otra pausa XD. A comer más carne. El video se debería ir llamado pausas porque voy a hacer otra pausa, pero después. Ya casi se apaga mi fogata. Bueno, a comer. Rápido o vendaje. Lo bueno es que tengo la clase Medical. Voy a trapear el pie. Voy a hacer una pausa. Ahora mismo estoy talando madera. La fogata está que se acaba. Voy a poner esta madera en la fogata. Ya casi se acaba. Voy a ponerla, ojalá, y no ponga más de la cuenta. Voy a poner más. Listo. No. Perdonen chicos, apenas estoy aprendiendo a editar. Bye.